Bobo est un jeune et bondissant crapaud qui aime s'amuser, faire des blagues et pour qui les amis sont très importants. Hector est un jeune crocodile un peu peureux et souvent inquiet. C'est un des meilleurs amis de Bobo. Lily la chauve-souris passe le plus clair de son temps à dormir dans la fraîcheur de sa grotte. Ondine est une araignée qui a tissé une solide amitié avec le jeune crapaud. Elle est toujours de bons conseils pour Bobo. Cristobald est un petit bousier occupé à ne pas perdre la boule d'excréments qu'il pousse à longueur de temps. Bobo le crapaud, la grosse bêtise de Bobo. Ce matin, Bobo est d'humeur joueuse. Il n'a aucune envie de rester planté sur son nénuphar au milieu de la mare. « Je vais aller voir Hector, » se dit-il. « Il adore jouer avec moi. » Il se rend donc chez son plus proche voisin de mare, Hector le crocodile. Le batracien salue énergiquement son copain saurien. « Hé, salut Hector, on joue ensemble ?» Mais Hector, plongé dans l'eau tout autant que dans ses pensées, semble ne pas voir Bobo. Ce n'est rien, pense Bobo. Peut-être que son ami Cristobald s'amusera avec lui. Près d'un talus, il aperçoit le petit bousier en train de s'affairer. Il pousse, comme à son habitude, une énorme boule d'excréments. « Hé, Cristobald !» l'interpelle-t-il. « Ça te dirait de jouer aux boules ?» Mais le charmant insecte intrépide et courageux ne répond pas. Bobo commence à se sentir triste. Avec qui va-t-il jouer ? Un peu déçu, Bobo décide alors de demander à Lily la chauve-souris de passer un peu de temps avec lui. Il sait que la porte de sa grotte est ouverte à toute heure du jour et de la nuit. C'est sans dessus-dessous qu'il trouve Lily, suspendue à cette paroi qui lui sert de lit. « Lily, on joue ensemble. Dis, tu veux bien ?» Mais Lily non plus ne répond pas. C'est à peine si l'une de ses grandes oreilles frémit. « Je sais !» s'exclame-t-il soudain. « Je vais aller voir Ondine aux pattes si fines. » Au détour d'un buisson, il trouve Ondine, au beau milieu d'une dentelle de fil. « Ondine, Ondine, ne te défile pas. Sois gentille, joue avec moi. » Mais la demoiselle, dans son palais de soie, ne répond pas, trop occupée à guetter le bourdonnant repas qui approche là-bas. Bobo est dépité. Il ne comprend pas. Pourquoi ses amis ne lui répondent-ils pas ? Soudain, l'horrible vérité lui apparaît. Ce ne peut être que cela. Il est devenu transparent. La transformation a dû s'opérer cette nuit. J'ai perdu ma si jolie couleur verte. Se désespère-t-il ? Il en est certain maintenant. Voilà pourquoi ses amis ne le voient plus. Bobo n'imagine qu'une seule solution. Accomplir un acte haut en couleur, afin que ses camarades le remarquent à nouveau. Il sait que plus loin, dans la forêt, vit un serpent, dont les écailles miroitent, scintillent et sont magnifiques. Il sait aussi que s'introduire chez lui est une énorme bêtise. Mais ses amis valent bien cela, non ? En chemin, le petit crapaud se met à rêver au splendide costume qu'il se taillera dans la mue du redoutable reptile. Mes amis seront impressionnés, ça c'est sûr. Ils ne verront que moi, c'est certain. Plongé dans sa rêverie, il ne réalise pas qu'il est déjà arrivé à destination. En découvrant le serpent, Bobo est effrayé par sa taille.
émerveillés par l'éclatante couleur de sa peau vermillon et rassurés qu'il soit endormi. Ils se glissent près du monstre sans faire de bruit et lui volent un morceau de sa mue. Sans demander son reste, Bobo quitte la tanière du reptile à toute cuisse. « Je suis le meilleur !» fanfaronne-t-il pour lui-même. Il se sent différent, plus fort et plus courageux. En un mot, admirable. Son exploit était dangereux, c'est vrai. Si ses amis avaient su qu'il comptait se rendre chez le serpent, ils l'en auraient sans doute empêché. Mais qu'importe, Bobo est content. Il a hâte d'essayer cette nouvelle peau qui, à coup sûr, le rendra stupéfiant et moins transparent. À bout de souffle, il s'arrête et enfile la mue. Il se sent magnifique. Pendant ce temps-là, près de la mare, les amis de Bobo se sont rassemblés, inquiets. Le petit crapaud demeure introuvable. Ils ont bien cherché partout, mais il reste invisible. Soudain, ils voient arriver à toute vitesse un batracien vermillon. « Attention !» crie Lily. « Un crapaud venimeux !» Quoi? S'égosille Ondine. Mais oui, Renchérit Hector. les grenouilles et les crapauds venimeux sont rouges, tous à l'abri. En moins de temps qu'il ne faut pour le dire, tous les amis de Bobo ont disparu. Le petit crapaud se retrouve seul une nouvelle fois. Il commence à pleurer lorsqu'il entend la voix d'Ondine au-dessus de lui. Qu'est-ce que tu fais là, toi? Lui demande-t-elle d'une voix peu aimable. « Mais c'est moi, Bobo, tu ne me reconnais pas ?» Non, tu es un menteur. Mon ami Bobo est un petit crapaud vert et toi, tu es une grenouille venimeuse. Et crois-moi, je m'y connais en venin. « Mais non, Proteste Bobo. c'est bien moi. J'ai confectionné un costume avec la mue du grand serpent vermillon. » Je ne te crois pas. Rétorque Ondine. Mon ami Bobo ne se serait jamais aventuré dans la tanière de ce monstre. Il n'aurait jamais fait une bêtise pareille. À ces mots, Bobo se sent honteux. Lui qui pensait impressionner ses amis, il s'est bien trompé. Ils ne le reconnaissent plus. Il retire alors la mue du serpent et constate que sa peau est toujours aussi verte qu'avant. Au moins, il n'est plus transparent. En le reconnaissant, Ondine s'écrie. Bobo, mais c'est bien toi? Les autres, rassurés, reviennent aussitôt et entourent le petit crapaud. Bobo est revenu. Crient-ils tous en chœur. « Mais alors, vous me voyez? Je ne suis pas devenu transparent? Comment cela? S'étonne Hector. J'ai cru que j'étais devenu invisible, car aucun de vous ne m'a répondu quand je suis venu vous voir plus tôt. » « Pas du tout. Moi, je somnolais. » Répondit Lily. Et moi, je rêvassais. Renchérit Hector. Moi, je travaillais. Ajoute Christobald. Quant à moi, je guettais mon repas. Conclut Ondine. Nous sommes désolés, Bobo. S'excuse Lily. Nous aurions dû te répondre. Mais la prochaine fois, inutile de te mettre en danger pour attirer l'attention sur toi. Promis? Promis! Assure Bobo, heureux d'être de nouveau entouré de tous ses amis.
Robotoc. En robot, je suis invincible. Mais il va falloir une rallonge plus longue. Capitaine Flemme. Alerte. Hold-up à la banque centrale. La justice ne dort jamais. Mais moi si, ça attendra demain.